Helo, a croeso i Cyrsiau Calam Cymru e-ysgol. Enw fi ydy John Llywelyn Williams. Dwi yn mynd i fynd â chi heddiw yma trwy topicau gwahanol ar gyfer ffiseg uwch gyfrannol. Reit, da ni'n mynd i ddechrau ffwrdd wrth edrych ar uned 1 yn unig. Ac dwi am rhannu y sgrin rwan, fel bod chi'n gallu gweld be'n union sydd yn mynd ymlaen. Reit, felly, da chi gobeithio yn gallu gweld y sgrin lle mae'r gwaith i gyd yn cael ei wneud. Be dwi'n mynd i fod yn wneud ydy, dwi'n mynd i gwneud 4 sesiwn gwahanol ar sut i adolygu ar gyfer yr uwch gyfrannol sef blwyddyn 12 ffiseg. Da ni'n ddechrau ffwrdd yn edrych ar uned 1 am y 2 sesiwn gyntaf ac yna uned 2 am yr ail sesiwn 3 a sesiwn 4 sydd ar ôl. Reit, da ni'n teimlo bod y ffordd gorau i chi adolygu ydy cyfuniad o darllen swynodiadau, ond hefyd gwneud papurau cyn papurau. Felly ffordd orau'r sesiwn yma weithio ydy bod chi yn lawrlwytho'r dogfen sydd efo'r gwaith, a bod chi yn cadw'r dogfen yna yn ddigidol neu ar bapur, ac yna bod chi yn trio cwestiwn ac yn mynd trwy'r cwestiwn efo fi yn siarad gobeithio. Fe rhai cwestiynau lle bod chi'n dall, efo ddim problem, ond yr anoddach lle bod chi'n gweld lle mae'r atebion yn dŵad o. Ok, dwi'n dechrau ffwrdd ar chydig bach o kinematig a dynamig, a dwi'n edrych ar cwestiynau cyn bapur o'r rhan yma. Ar y ffordd rwan, fydd yr cwestiynau dyn ni'n wneud yn cychwyn i ffwrdd yn haws ac ella'n datblygu oedd yn anoddach erbyn diwedd y sesiwn gyntaf yma. Reit, be sgwyn fan hyn ydy, mae gennym ni 4 grym. Mae'r cwestiwn yn gofyn wrthyn ni yn union be ydy hwn. A be ydy hwn ydy, cwestiwn dwi'n licio gofyn wrth y ddisgyblion, be ydy ystyr ar y llythrennau yma. A mae lot o bobl yn gwybod be ydy A, so A, acceleration, cyflymiad, mass. A wedyn hwn, lle mae bobl yn gael allan, mae bobl yn dweud na grym ydy hwn. Dim grym ydy hwn, ond hwn ydy y grym cydeffaid resultant force. Felly, be ydy resultant force ydy, fel dwi'n licio gael o fod i'r overall score. So, os gynnwch chi, ella, dwi'n gwybod, gem pêl-droed, a mae hi yn 5 gol i 1, wel mae hynna fatha curo 4 i ddim. Iawn, so 4 ydy'r gwahaniaeth rhwng 5 ac 1. Wel, yn fama, yn ffiseg, da ni'n methu delio efo pethau fynig i lawr neu ochr ochr, mae nhw'n para. Tydi y 40 a 50 yma ddim byd nid efo'i gilydd. Da ni'n galw hein yn rhannau llorweddol a'r rhannau vertical. Wedyn, os liciwch chi, ella gewch chi wneud component eich hun, trwy'n llinell ffordd yna a gweithio allan vector gwahanol. Ond ar y funud, mae fyny i lawr ac ochr i ochr sgynnu. Beth sy'n bwysig ydy, mae heina yn neud efo'i gilydd, mae heina yn neud efo'i gilydd, ond dydy heina ddim byd yn neud efo heina. Mae'n hollol annibynnol, mae'n independent o'i gilydd. Felly mae'n hyn, yn fama'n glir neu llorweddol i lawr. Yn llorweddol, mae gennym ni 50 un ffordd, 30 ffordd arall, felly 50 sy'n 30, mae gennym ni 20 Newton. Ond i pa gyfeiriad pwynedd giro, ydy 50, so i'r chwith ydy hwnna. Vertical. Fynig i lawr. So mae fynig i lawr, mae yna 40 a 40, dim Newton. A so ddim. Dyna ddim yn golygu bod nhw'n symud neu ddim yn symud. Os mae'n golygu ydy, os yn edrych ar grymoedd yma, mae'n llorweddol efo grym cydeffaith, so dwi'n gwybod bod hwnna'n cyflymu neu arafu, a mae'r vertical efo dim, so dwi'n golygu bod hwnna yn either ddim yn symud neu yn symud ar ddianedd cyson. Reit. Mae yna gleidar yn cael ei dynnu yn llorweddol drwy'r awyr ar gyflymder cyson. Mae'r diagram yn dangos y grymoedd sy'n gweithredu ar y gleidar. So, mae gennym ni yr pwysau am i lawr, mae gennym ni llusgiad, a mae'n dweud, mae hwn yn bold, dydy'r copi yma ddim yn ffantastig, ond mae hwnna'n dweud ar cyflymder cyson. Mae hyn yn bwysig, o'r fel nes i dweud yn fama, os mae'n cyflymder cyson, mae'r grym cydeffaith yn dim. Edrychwn ni ar hwn felly, mae'n gofyn wrthych chi beth i tyniant T. Wel, i wybod beth i tyniant T, dim ond 36 gradd, os gwneud ddim gwybodaeth arall.
Ond oes mae gen I oherwydd dwi yn gwybod be ydy y llinell yma. Os mae'r llysgedd yn 800 ffordd na, mae rhaid bod y grym yr injan yn gwthio ymlaen 800. Iawn? Mae rhaid bod yna grym ffordd hyn. Y gleidar ydy, ond 800 am y 6 ffordd na. Rwan, fe rhaid ddefnyddio trigonometry fi i weithio allan be ydy'r tyniant. So felly, os ni'n gallu defnyddio cos theta yn hafel i adjacent, os hypotenuse fi. Adjacent fi ydy hwn, hypotenuse fi ydy hwn. Dwi eisiau hypotenuse, felly adjacent rhannu efo cos theta. Nodyn pwysig o fan hyn ydy, dwi wedi ennill dim o farciau ar y funud, 0. Oherwydd, dwi wedi rhoi'r rhifau fewn. Unwaith mae'na rhifau fewn, mae'na farciau. So os ni'n gallu rhoi'r rhifau fewn yn y cam yma, neu yn y cam yma, diolch bwys, ond heb yr rhifau, sam hyd yn oed 1 marc i chi. So hyd yn oed cyn i'r camgymeriad ail drefnu, cofiwch rhoi'r rhifau fewn ar y pwynt nes a ddim marciau ar gael. Reit, so da ni'n felly'n golygu bod o'n 800 rhannu efo cos 36, a mae hwnna'n hafel i 988.9 Newton. Reit, nodyn arall ydy, cofiwch y cyflymder dwi'n mynd ar ydy'r cyflymder oherwydd bod fi'n dysgu yr pwnc a hefyd bod atebion o flaen fi. Peidiwch a trio wneud y gwaith ar y cyflymder yma. Gwnewch yn siŵr bod chi'n dall hynna bod amser i stopio feddwl. Mae cwestiwn yma fod i gymryd mwy o amser. Reit, cyfrifwch grym codi L ar y gleidar. Reit, jyst i ni wneud siŵr hwn rwan be ydy grym L. Na i wneud y llun unwaith eto yn fan hyn. So, be di grym L ydy? Hwn. Iawn. Ond fe rai symud y lein yna sydd ar draws i fanna i gario ymlaen efo gwaith o triongl. Reit. Be sydd gyda fi ydy, mae gyda fi triongl fel hyn. Isio gwybod beth di L ydw i. Dwi yn gwybod bod hwnna'n 800. Ac dwi yn gwybod hefyd bod y ongl yma yn 36 gradd. Reit, dwi'n meddwl bod fi'n gwybod y tyniant. Dwi'n meddwl bod wedi gweithio hwnna allan yn cwestiwn dwytha. Ond dwi'n yn siŵr o'r hif yna. Dwi yn gwybod bod hein yn gywir, oherwydd mae hein yn dod o'r cwestiwn. Dwi ddim yn 100% mynd yn gwir. So felly, awgrym ydy trio defnyddio'r rhifau yma i weithio allan yr rhan yma i gael yr atab, oherwydd dwi'n gwybod bod hein yn gywir. Dwi'n meddwl bod hwn yn gywir. Felly, dwi'n tro hyn yn mynd tan. A mae tan yn opposite adjacent. A tro yma, dwi eisiau gwybod be ydy O. Felly, mae gen i tan theta llysg A yn gwneud O. Mae o'n tan 36 llys efo 800. A mae hynna yn gwneud grym i fi O 581 Newton. Reit, os mae hwnna'n 5.1 Newton, dwi heb orffan oherwydd dwi wedi gweithio allan be ydy y grym sy'n tynnu fyny yn fan hyn. Sorry. Colli'n hapur. Dwi wedi gweithio allan bod yna grym yn fama yn tynnu fyny 581. Reit, mae o yn llorweddol, mae hwn hefyd yn bold. Pam hwnna'n bold ydy, hwnna'n deithio ni bod y grymoedd fyny ag i lawr yn hafal i'w gilydd. Felly, beth ni'n dweud ydy, mae'r rhif yma ag y rhif yma yn gorau adio fyny i'r pwysau sef 6,000. So'r cwestiwn ydy, be di W? O ddweud be di W, mae o'n gorfod bod yn llai na 6,000 a felly mae'n mynd i'w 6,000 tynnu 581. Mae'n gwneud atab o 5,419 Newton o gwmpas. Iawn, so gobeithio os da chi wedi siŵr yna, cofiwch bod yn nôl i'r rhan cynt o'r fideo a i wirio os da chi'n dallt pam bod ni wedi gwneud hynna. Cyn symud ymlaen, mae yna un cwestiwn ar ôl mae'n gofyn amdano pŵer. Reit. Amser da i esbonio fe yma faint o bwysig ydy bod chi'n gwybod hafaliadau off top o'ch pen. Mae yna taflen hafaliadau. So,
rwan dwi'n newid y sgrin a dwi'n dangos i chi gobeithio taflen hafaliadau. Mae'n edrych fel hyn. Mae bob dim yn fama i fod yn eich pen chi, da chi wedi gofio nhw'n barod. Okay? Da chi ddim i peidio dysgu hyn, oherwydd y rheswm syml ydy, mae yna hafaliadau da chi angen sydd ddim i lawr o fan hyn, a mae yna hafaliadau hefyd, mae hafaliadau da chi angen sydd ddim i lawr, ond hefyd sgan chi ddim amser i gael mynediad i hwn. Tra dwi'n siarad efo chi, wastad amser yn sbio ar hein, fyswn wedi gallu cychwyn ar y cwestiwn. Fwy amser gynnach yn y cwestiwn, gora'n bydd i marcio chi'n diwedd. Okay? Fel ydych chi'n gweld, AS, mae'n uned 1 ar y 6, a mae'n uned 2 ar y 10. Ond mae'na rhai hafaliadau ella sy'n dod o draws i gilydd os o ddim problem gael yn hynna. Mae'r dain gyntaf bod tro efo'r cysonyn, y constants gwahanol sy'n bodoli, a mae hynna hefyd yn bwysig i ni. Reit, felly pŵer. Be ydy'n pŵer? Mae pŵer yn math o egni rhan am amser. So mae egni y bob tron yw math o waith, mae'n work. So mae'n hafaliad fel hyn. Ond mae'n deitha ni yma bod yna gleidar efo egni o 40 kW. Mae'n eisiau cyflymder. Wel, dwi'n mynd gweld cyflymder yn hwn. Ond buan iawn, ydych chi'n sylwi, be ydy work? Well, work ydy force lles efo distance. Fel yn dweud chi, di hafaliad yma, ond ydych chi'n mynd i weld, ddim yn fama. X ydy pellter. Reit. Os dwi rwan yn meddwl be ydy work, fe rhaid y fewn yn hafaliad yma. So dwi'n sgwennu yma, mae power yn hafaliad yn lle sgwennu O, dwi'n sgwennu X hanner efo T. Dwi'n fwriadol i hwnna dan i gilydd fel hyn. Oherwydd, be ydy pellter yn y amser? Distance over by time. O be ydy bianedd neu cyflymder. So felly mae pŵer yn hafaliad F, V am velocity neu cyflymder. Os na eldefnu hwnna, mae pŵer rhannu efo yr grym yn rhoi cyflymder i fi. Reit, o pŵer ydy 40 mewn kilowatts, felly add y 3 dim, neu newid y kilo, 10 pŵer 3. Rhannu efo'r grym, y grym y gleidar oedd 800. Mae'n rhaid atab i ni o tua 50 metr bob eiliad. Cofiwch yr unedau, yn rŵl yn yr arholiad, mae'n ella mwyn un lle, fydd yna marc, a fydd o'n deud yn y maes, yn yr cynllun marcio, mae'n jyst mynd fel hyn, unit. A sa'n mynd athro'n gwybod lle mae o, felly'r unig cyngor yn rhoi ydy, rhowch unedau ar gyfer bob dim, nid chi'n colli marc. Iawn, ar ôl gwaith calad na i gyd, so chi'n colli marc ella, oherwydd bod yr unedau ddim yna. Da ni byth golli mae o, so mae'n arfer da i roed o pob amser. OK. Reit, so mynd ymlaen i gwestiwn gwahanol. Ond ar yr un topigau. Reit, hafaliadau a mudiant ydy hwn. So, da chi wedi clywed yr X, Y, VAT. Ddylsa bod chi'n cofio, mae gen ni un fan hyn, okay, so da chi'n gweld o dan, ond mae gen ni hefyd un yma. Wedyn mae gen chi un arall. A mae gen chi hon yn ola. Dyma hafaliadau da chi angen gwybod. Oherwydd da chi eisiau pick-up haina da ni angen ddefnyddio. Reit. Mae'n hafaliad yn cyd-fynd efo'r wynebydd o dan y graff ar gyfer hwn. Okay? Felly bod chi'n gweld y llythrennau a gweld yr half U, V, T a falle. So, be da ni eisiau sylw, gan ddefnyddio'r symbol yn y graff, dangoswch fod V yn hafalu I plus AT. Wel, mae hwn yn eitha anodd achos maen nhw wedi atab o'n barod ond eisiau chi ddeud ddau farc. So, really, mae'n anodd gwybod be maen nhw eisiau chi ddeud. So, un ffordd da o esbonio be maen nhw eisiau chi ddeud fama ydy bod os da ni yn cael fi tynnu I, os mae'n eldrefnu hwn, rhan efo T, mae'n gwneud A. Okay. Reit. So, be ydy hynna? Wel, mae fi tynnu I, rhan efo T, ydy graddiant y graff. Felly dyna lle mae marciau chi'n dweud o, bod chi wedi dall na hwnna ydy graddiant y graff. A dyna ydy'r hafaliad yna, sef newid mewn cyflymder rhan amser, sef y cyflymiad. Mae hynna'n ddigon. Os ydych chi eisiau defnyddio yr hafaliad Y neu Y equals mx plus c, so croeso i chi wneud hynna. Chydig bach mwy o waith, y graddiant ydy v minus u dros t. X ni ydy t,
a C ni ydy U, ac Y ni ydy V sef y cyflymder. Ac yn fanna, fyddwch chi'n gallu gweld bod hwnna hefyd yn ffitio yn gywir. Reit. Cwestiwn nesaf am rhywbeth sy'n cael ei danio neu projectile ella os chi'n defnyddio yn Saesneg. Okay? Ar yr ennyd neu instant, mae'n cael ei rhyddhau, mae yna pel yn disgyn. Dwi'n licio gofyn y cwestiwn yma disgyblion, oherwydd be rhaid chi gofio ydy, cwestiwn yn gofyn, pa un sy'n glanio gyntaf, un sy'n cael ei saethu, un sy'n cael ei wrllwn, a mae pob efo atebion gwahanol, ond y cwestiwn da ni wedi'n gofyn ydy, cofiwch y ffiseg yn gweithio mewn dau ffordd, ffordd yna a ffordd yna. Dwi'n byd wneud efo'i gilydd. Felly, ia, mae yna un yn cael ei daro ffordd yna, a mae un ddim. Ond un peth sy'n tynnu'r ddau lawr, a be di hwnna ydy gravity, ysgyrchant. So mae'r ddau, os maen nhw'n un siap, okay, maen nhw'n wedi deithio lawr efo gravity, maen nhw'n gyflymu'r un faint, maen nhw'n ddisgyn lawr, a maen nhw'n wedi gymryd yr un amser i landio ar y llawr. Felly, os gen ni pel fan'na yn saethu, ddylse bod hwn yn union, yn fan hyn. Gobeithio bod lle allan syth. Os bod y peli ar y daith yma fel yma. Fel yna. Okay? So, mae'r pell yna 360 metr, a wedyn mae'na gwestiwn am diwrnod ni. Fel ydych chi'n gallu gweld, mae hwn, dwi'n gwybod mae'n gromlin, ond mae'n fatha triongl di. Mae'n chi ongl sgwar chi fan'na, does? Okay, mae'n chi rhyw fath o ongl fama, a mae'na rhan llorweddol na'r rhan vertical. Reit. Hwna'n bwysig o'r cwestiwn nesaf. So. Cwestiwn nesaf. Llunadiwch ar y diagram y safleoedd da chi'n disgwyl nhw. Dwi'n newid wneud hynna. Pam dda'n disgwyl nhw yma? Oherwydd, mae eisiau ni ddeud pam. A neis i fwydro yn mynd fel hyn. A fel yma. So, be di'r un peth sy'n ffeithio'r ddau yn vertigol ydy cyflymiad G, sef 9.81 metr sgwario. Okay? Mae'r ddau hefo cyflymder cychwynnol vertigol, cofiwch, di'r cyflymder y ddau ddim yr un faint. Mae cyflymder vertigol nhw'r un faint o dim. A felly dyna pam maen nhw'n disgyn ar yr un cyfradd, a dyna pam maen nhw'n un lle yn yr awyr fel dyn ni'n mynd i lawr. Okay. Mae'r pel ganon y gael ei thanio yn taro 3.2 eiliad ar ôl gael ei thanio. Reit, so beth ni'n neud ydy, ni'n sôn amdan fynig i lawr, cyfrifwch yr uchder. So mae uchder yn sôn y rhan fynig i lawr. Dyna'n sôn ochr i ochr, dyna'n sôn uchder. Dyna'n sgwennu x, y, f, a, t. Dyna'n sgwennu byddwn ni'n wybod. Reit, mae t yn wir am bob un. Okay? Mae'n deitha ni yma 3.2 ydi o. So mae 3.2 yn wir am llorweddol hefyd. Okay? Ond dy'r gweddill ddim. Oherwydd mae x yma fynig i lawr, a dwi'n gwybod beth i x ar draws, oherwydd mae'n deitha fi ar y tlan yma, na x ar draws ydi 360. So, dwi eisiau hwnna mewn hyfaliad. Dwi yn gwybod beth i'r cyflymder cychwynnol, dim metr bob eiliad. Ac dwi ddim yn gwybod beth i'r un diwad, ond dwi'n gwybod bod yn cyflymu ar 9.81. Dwi wedyn yn edrych ar hafaliadau, o'n i wedi edrych yn fan hyn, a dwi'n meddwl pa un sydd yn siwtio gan gofio, os dwi'n disgyn, dwi eisiau dechrau efo un efo A. So dwi'n sbio ar hwn, so dwi'n gweld A, so dwi'n cymeryd os dwi'n meddwl 1, 2, 3, 4, dwi'n meddwl, reit, dwi ddim angen defnyddio yr un yma, so dwi eisiau 1, 3 neu 4. Oce, dwi eisiau un efo X, so mae 1 yn 2 yn byd, so mae'n gweld yn 3 neu 4. So mae'r ddau yma yn edrych fel bod nhw'n oce ddefnyddio, ac o ran ail drefnu ac bob dim, mae yna un efo T, ac yn y T, so dwi'n mynd i ddewis honna. So honna di'r gorau, a honna dwi am ddewis a'i cofnodi lawr fan hyn.
Reit. Dwi'n gwybod na 1 i dim. So mae 1 llos o 3.2 yn neud dim byd. Felly fydda i jyst peidio defnyddio hwnna o gwbl. Felly mae'n dim 0.5 llos efo 9.81 llos efo 3.2 di sgwario. A mae'n rhaid atab i fi o 50.2 metr. Mae'n cwestiwn nesaf. Cyfrifwch cyflymder y pêl gafodd ei thanio oddi ar y ddaear. Okay. Os da ni'n gweld hwn am na 4 marc a bod chi ddim yn gwybod siŵr be wneud, diolch yn deud maint, mae'n deud y cyflymder. Mae cyflymder yn wbeth sydd yn vector. Mae'n golygu mae eisiau maint a mae eisiau cyfeiriad. Okay? Mae yna 4 marc a gobeithio bod chi'n gweld yn fan hyn, ella mae eisiau mwy na 1 darn i hwn. So beth da ni eisiau gwybod ydy, da ni eisiau gwybod be di'r cyflymder mae'n taro yn fama, ar ongl yna. Be di'r cyflymder mae'n mynd yn taro yn fama. Reit, i wybod hynna, da ni eisiau'r cyflymder i lawr, a da ni eisiau'r cyflymder ffordd na, a wedyn da ni eisiau gweithio allan be ydy'r vector newydd yma sydd gennym ni ar draws ffordd hyn. Felly, peth gyntaf da ni'n wneud ydy, os da chi'n dychmygu llun fel hyn, llun fel yma ella, a dwi eisiau gwybod be ydy yr velocity ar ei ffordd i lawr, a dwi eisiau gwybod be ydy o ar draws ffordd yna. Wel, ar draws ffordd yna, mae eitha syml oherwydd dwi'n gwybod, iawn, ochr i ochr, dwi'n gwybod bod y velocity, neu cyflymder, yna fel ei pellter rhan efo amser, a mae'r pellter rhan efo amser, sorry, distance over time, neu pellter rhan efo amser i chi. Os dwi'n gwneud hynna, dwi'n gwybod beth y pellter oedd yn 360, rhan efo 3.2, a felly mae gennym fi cydran gyntaf fi, 112.5 metr bob eiliad. Briliant, hwnna ydy y cydran gwylod ar fan hyn. 112.5 metr bob eiliad. Reit, ar y ffordd i lawr, nid yr un peth eto, x, y, that. Os dwi'n gwybod na 3.2 ydy hwn, dwi'n gwybod na 50.2 ydy hwn, dwi'n gwybod na dim ydy hwn, dwi'n gwybod bod 9.81, a wedyn dwi'n ffeindio hafaliad sy'n stiwtio fi sydd hefo a, dwi'n bob tro pigo ni'n fwy o syml i ffeindio, beth fel hyn, sy'n mynd o dan ail drefnu, so dwi'n gwybod bod o'n dim plus 9.81, lles o 3.2, a mae hwnna yn gwneud y cyflymder i fi o 31.4. Reit, rwan, gyda mi ffordd hyn o 31.4 metr bob eiliad. Reit, os dwi'n gwybod hynna, rhaid weithio hwnna allan yn dod yn chydig o Pythagoras. So, square root yr 31.4 wedi sgwario, adio yr 112.5 wedi sgwario, ail i sail atab ni, a da ni'n cael y cydran o 116.8 metr bob eiliad, a da ni wedi casglu marciau i gyd. Ond, i gael yn llawn, oherwydd bod ydy'r cyflymder, mae hwnna'n hollol gywir ar gyfer maint y cyflymder. So'r gair maint yn fanna, fyswn ni wedi gorffan. Fyswn ni wedi gorffan. Ond oherwydd bod ydy'r cyflymder, dwi angen gwybod be di'r ongl. So, mae yna cwbl o ffyrdd i ddeud hyn. Da chi'n gorfod deud ongl i'r llorweddol, sef hon, neu ongl i'r vertigol. Neu, os da chi efo diagram, da chi'n gallu labelu fo, mae hynna'n ddigon, da chi'n gwybod x yna, dwi'n jyst i ddweud x yna. Mae'r person sy'n marcio'n gwybod, hwn ydy'r ongl mae'n sôn amdan. So da chi'n sgwennu ongl yma, a da chi'n neud llun fel hyn, da chi'n mynd i golli marc. Okay? Reit, so i wybod yr ongl yma, fyswn ni yn defnyddio ella tan, theta yn opposite os adjacent. So felly mae o yn 31.4 rhannu efo 112.5. Yn gwrth tan wedyn neu tan inverse o'r atab chi, a fyswn ni'n cael atab yna o 15.6 gradd i'r llorweddol. Okay? Gret.
Reit. Cwestiwn arall, ymarfer arall, ag tro yma, da ni'n sôn amdan pysgodyn. Okay, so ni'n sôn amdan pysgodyn tro hyn. Reit, be gyda ni tro yma, mae eisiau bod yn rhifa falle neidio fyny. So da ni'n darllen hwn de, a mae yna hint mawr de yn barod, achos beth da ni'n weld ydy. Sorry, just gael y camera i sort allan de. Iawn, a mae'n hint mawr, a lle mae'r hint mawr yn dod o ydy, mae'n dweud yma, anwybyddwch gwrthiant aer. Okay? So ignore resistance. Right. So rwan, mae'n gofyn chi, yn fama gyda chi'ch manylder i gyd, mae o'n dweud dyna faint yw'r pellter llorweddol 1.5 di'r amser i fo fynd o un lle llall ac yr ychydig mwyaf di 2.75. Reit, yn fama, be ydy'r cydran llorweddol? Wel, mae'r cyflymder yn hafel i pellter yn amser, a dyma'n 2.75, rhannu efo amser o 1.5, felly mae'n 3 metr o beiliad. Jyst nes i bod yn darllen, dyna fysa'r cyflymder ar draws ar hyd yr adag, fel mae'r theori yma'n gweithio, oherwydd mae'n dweud yma anwybyddwch gwrthiant aer. Be di cyflymder vertigol? Reit, yr un peth eto, trefn PA, x, y, f, a, t, ac ysgrifennu beth da ni'n wybod a beth da ni'n angen. Os mae yn vertigol, da ni'n gwybod beth yw'r cyflymiad, mae'n 9.81, metr o beiliad sgwar. Mae'r amser yn 1.75 di'r amser. Oherwydd sbiwch ar y pysgodyn yma, mae o'n 1.5 eiliad yn mynd o fanna i fanna. Ond mae'r fish neu'r pysgodyn yma angen mynd i fyny neu i lawr. Okay? So mae'n cymryd 1.75 iddo fo fynd o fanna i'r ychydig yna. Reit. Be ydy cyflymder uchel fo'n dod allan o fama? Dwi ddim yn gwybod. Be ydy cyflymder cychwynnol, os dwi ddim yn gwybod. Ond dwi'n gwybod cyflymder diwedd o ydy dim. Achos mae o'n... Os chi'n talu beth i fyny, mae'r pysgodyn i fyny, a mae'n dod yn stopio am eiliad, tydio ddim, a dod yn ôl lawr. Iawn, so mae beth yn i fyny, lawr, fyny, mae'n oediad does. So ar y ffordd i fyny na, mae'n stopio a mae'n cyrraedd dim byd. Reit, x, dwi ddim yn gwybod beth i x. Sorry, dwi yn gwybod beth i x, ychydig mwyaf ydy 2.75. Reit, edrych ar afaliadau fi, dwi'n pigo yr ein gorau fe sy'n gallu defnyddio ac yn ein haws, bod rhaid i ddefnyddio un efo a, so dwi'n ddefnyddio'r un yma. A dwi felly yn mynd i weithio allan bod mae, os nais, dwi'n yn gwybod beth i fi yna dwi. Na, dwi'n gwybod fi yn dim, yn 0. Felly dwi'n mynd i symud y draw i ochr yma, so mae minus y am fod yn hafel i a t. Reit. Hwn yn pwynt pwysig, fi sgimio dros, dwi'n mynd i weld wan. Os dwi'n sôn amdani fyny, mae'r cyflymiad yn gwrthwyneb, so mae minus 9.81. Okay? Yn amlwg, os da chi'n anghofio'r minus trwy fe gyd, da chi dal yn ei gael cywir, ond hwn di'r ffordd cywir yn neud o. So felly, mae minus y yn hafel i a, mae a yn minus 9.81, lle os efo'r amser o 1.75. Mae'r atab yma felly yn rhoi atab fi o minus 7.36. Okay? Ydy minus y. Felly yn amlwg na y ydy 7.36 metr bob eiliad. Eto, da chi'n gweld wan o'r patrwm, mae gen i 2 cydron yn barod. Debyg i'r cwestiwn cynt, ella fi gofyn ni ddefnyddio heina rwan. Okay. Be di maint yr cyflymder yn y? Iawn, i ni gael gweld beth i y, da ni'n sôn amdan y ydy dod allan o fama. Mae'n deud fan hyn, yn wahanol i'r cwestiwn cynt da ni'n newid wneud, mae'n deud beth i maint y cyflymder. So beth i maint y cyflymder, felly fysa llun fel hyn yn helpu ni. So da ni wedi deud bod o'n 7.36 metr beiliad i fyny, a da ni wedi deud bod o'n 3 ar draws yn fanna. Faint ydy hwn ar ongl
1 yma yn fama. Diolch yn gofyn am rong yn byd, so felly bynawn ni ydy 7.36 i sgwario, adio fo 3 di sgwario, ail isodd atab ni, a dyn ni'n cael atab o 7.95. Beiliad. A dyna fysa maint y cyflymder yn 1 fan hyn. Reit. Gwestiwn nesaf, mae'n chdi bach mwy o wybodaeth am y carp, am y pysgodyn yma, mae'n deud bod o'n 6 kg. Mae hwnna'n golygu bod gen i mynediad i wneud chydig bach o hafaliadau gwahanol, a tro yma mae'n gychwyn sôn amdan egni. Gwiriwch eich ateb yn B3, sef hwn, yn ystod newidiadau egni sy'n digwydd yn ystod hwn. Reit, cyfrifwch y cyfanswm egnis gan carp ar pwynt A. Pwynt A ydy pan mae'n fan hyn ac yn top. Reit, faint o egni sydd ganddo? Wel, mae'r egni kinetig sydd ganddo fo, a hefyd, 1, 2 chi, mae'n dweud cyfanswm. Yn cyfanswm, mae rhaid bod yna rhyw fath o adio yn mynd ymlaen. So, 1.5, lluosio efo 6, lluosio efo y cyflymder wedi sgwario. So, yr cyflymder, dyn ni wedi dweud ydy, cofiwch wan, mae'n teithio ffordd 3 metr o beiliad ydy. So, yn y llun yma, iawn, o ran cyflymder i fyny, da ni'n gorfod trin o fel hyn. Okay? Yn lle bod ni'n mewn dyna fatha beth sy'n digwydd gywir, mae physics neu ffiseg yn edrych fel hyn. Fyny, stop. Lawr. Yeah? Fyny, lawr, stop. Mae hwn yn constant speed o 3, 3, 3, 3, 3. So mae hwn yn fama ydy'r cyflymder ucha mewn gyrraedd, ond mae'n mynd dim a golwai fyny hwnna, a wedyn, ar y ffordd allan, mae'n cychwyn ar 7.36 allan, ond mae'n mynd lawr, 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 lawr at dim, a wedyn pan mae'n dim, mae'n disgyn lawr, ond mynd olwai fyny nôl at 7.36. Iawn, yn drafod hynna munud, dwi'n jyst yn siŵr bod yn neud synnwyr i chi, 7.36 diolch fanna, dim diolch fanna, 7.36 diolch fanna, vertical yn unig. Mae ar draws yn 3 rhadag. So ar y pwynt yma, mae gen i egni ar draws yma kinetig oherwydd y 3. So rhaid fi ddefnyddio'r 3 yn fanna. Mae hynny'n gwneud cyfanswm egni fi o 27 joule. Yna, mae gennym ni egni oherwydd bod yn uchder oherwydd uchder uwch y llawr, so da ni'n cael hwnna'n egni potensial. A mae'r mas dal i fod yn 6, mae disgyrchiant yn 9.81, a fydd yr uchder yn 2.75. Os da ni'n neud y sym yna, da ni'n cael atab o 161.87 neu joule. Dwi wan yn adio hyn i fyny, a be dwi'n cael wedi dalgrynu ydy 188.9 joule o egni ydy'r cyfanswm, a dyna lle oedd y bwysig ydy'r cyfanswm fan hyn. I weld os maen nhw'n gywir, mae eisiau cadarnhau o. Dyma fersiwn o'r llun. Mae'n gofyn wrthych chi, yn y fraslun, nodwch ar y diagram 2 pwynt lle gan y carp yr egni kinetig mwyaf. Wel, mae o bob tro mynd 3, 3, 3, 3, 3, ond nath ni ddeud o, yn y dechrau mae'n allan ta 7.36 yn fama. Iawn, mae o'n dim yn fama ar y ffordd i fyny ag lawr lle, a wedyn yn fan hyn eto, mae'n 7.36. Oherwydd, da ni'n anwybyddu gwrthiant air. So dyna di'r ddau le. Yn fama, 3 fydd i gyflymder o ffordd yna. 3 ffordd yna. Ac ffordd yma, dim. Ie? Ond erbyn fama, fydd y cydran di newid. Reit, wedyn cadarnhau hwn. Mae'n gwneud chi gadarnhau, dangos bod y cyflymder cychwynnol yn hafal i'r gwerth da chi wedi gael yn B3. So, da ni eisiau jecio wan, da ni eisiau gwirio, da ni eisiau cael atab hyn. So, da chi'n gwybod bod chi'n neud hwn yn gywir os da chi'n cael atab yn agos i hwn. Felly, mae kinetic energy, egni kinetic hafal i, hafal dyma. So, da ni'n aldrefnu hwn. A wedyn, os yna i'r rhif yma fewn i weld os maen nhw'n gywir, mae 2 lluosio efo 188.9. Rhan efo mas, oedd y pysgodyn yn 6 kg. Ail isoel atab ni, a dyn ni'n cael 7.9 metr o beiliad sydd yn agos iawn i be dyn ni'n weithio allan yn y cwestiwn cynt.
Reit, nawn ni taclo yr rhan yma. Hwn yw'r cwestiwn ola dwi'n meddwl yn wneud. Reit, mae gwaith ffiseg hefo lot o bethau lle da ni'n gallu rhoi bai a disgyblion a bai ar athrawon. Okay? Mae'n bwysig i chi ddall, na'r rheswm da ni'n defnyddio geirfa fel yna ydy, achos y gwir ydy, mae yna ddim bai ar athrawon, ond mae yna un peth lle chi'n cael ymarfer, a pan mae'r athrawon yn helpu chi, ond mae yna un peth sy'n dewis chi, sef chi ddysgu. Okay? So fan hyn nwan, pan da chi'n gorfod gwneud sums anodd, so da chi'n newid wneud efo yma. Okay? Mae yna sums, mae yna meddwl, soli pethau fel hyn, mae cael gymryd yn wneud, pan beth fel hyn dod i fyny, mae rhywun yn gallu wneud hwn. Okay? Dewch chi'n gorfod ddan ffiseg i dysgu eich gwaith. Felly, be di diffiniad o, ironically, gwaith. Iawn? Reit, mae fo jyst yn meddwl, o ie, hwnna dio. Yn amlwg dwi'n ddim yn rhoi dim marc hynny. Okay? Dwi'n digon. Okay? So, be da ni eisiau gweld efo yma ydy disgrifiad. Okay? So, be da ni eisiau ydy, yn glir, mae gwaith ydy grym, ffilsio pellter, ond yn y cyfeiriad o'r grym. Mae hwnna'n bwysig. Okay? So, yn fan hyn, enghraifft, faint i'r gwaith, wel, mae o yn grym, ffilsio'r pellter yn y cyfeiriad y grym, hwn de. Iawn? Dim fanna, dim ochr i ochr. Reit ta. Cwestiwn gyntaf yn gofyn wrthyn dyma ni rhywun yn sgio, pwynt A, pwynt B, 120 metr, mae hwn ongl 20 gradd, a mae gen i wybodaeth yn fama amdan y person sy'n sgio. Mae'r person sy'n sgio mas o 70, ac mae efo fiannedd cychwynnol o 6, ac erbyn pwynt B, mae wedi codi 21, a mae'r llythyr yn 120 metr rhwng A a B, be di'r egni potensial. Reit, mae'n edrych fatha dwi eisiau neud i fewn yn hawdd am efo'r hwn, mae egni potensial yn hafel i G, H. Ac yn syth, dwi'n gweld gred 70, dwi'n gweld bod i G 9.81, a wedyn dwi'n stuck oherwydd dos na ddim H am height. Sgynna fi ddim yr uchder yma, dwi'n yn gwybod faint o uchder ydy hwn. Okay? Ond mae gynnu chdi bach o fanylion eraill. So, chdi bach o trigonometry. So, dwi'n eisiau sin theta, opposite hypotenuse, mae gynnu fi'r hypotenuse, a felly mae sin theta llys o hypotenuse yn mynd i wneud opposite i gwrthyn o beth yma. Felly, sin 20, llys efo 120, a dwi'n cael atab o 41 metr. Felly, rwan dwi'n 41, gael y bob dim yn y cyfrifiannell, a gael atab o 2,154.7 joule. Reit. Be da ni weld dwi'n ydy, neu be da chi'n mynd i weld ydy, mae'n gwybod chi bod egni kinetic gan y sgiwr, bod egni kinetic wedi ennill gan y sgiwr, ennill. Reit, mae'n yn bwysig da. Mae hwn wedi cael ei golli, mae hwn wedi cael ei ennill. Mae bren chi fod i weithio yn ffiseg fel bod y ddau beth yma yn hafal i'w gilydd. So mae atab nesaf yn hafal i'w gilydd. Os mae atab yma wahanol, mae yna egni ar goll, a da ni'n galw hwnna yn gwaith. Iawn? Gwaith yn erbyn ffrithiant. Okay? Yn Saesneg, work done against friction neu resistance. Reit. So yna weithio allan egni kinetic. Oherwydd bod o wedi sgwario fe erbyn y dau sym, wrth gwrs, so mae egni kinetic yn hafal i hwnna. A felly mae o yn hanner 70 llys efo 6 di sgwario. A mae'n hanner 70 llys efo 21 di sgwario. A mae hwnna'n 1,26 dim. A mae hwnna yn 1,5435 joule. Felly, os ni'n tynnu'r ddau, da ni'n cael rhif o 1,4175 joule. Reit, hwnna, da ni'n gweld o fanna, di'r rhifau yma ddim yr un peth. Felly, mae rhaid bod yna gwaith yn erbyn ffrithiant, gwaith yn erbyn gwrthiant aer. So, nodwch egwyddorion neu egwyddor cadwraeth egni. So, yn Saesneg, energy we cannot be created or destroyed, only changed from one form to another. Yn yma, da ni methu creu na, da ni isio egni, dim ond newid o un math i'r math arall. Iawn? Trowch atebion chi yn BI a BII, a da ni'n deud yma, mae yna egni potensial wedi newid i egni kinetic. Ond, dio ddim yn 100%. Mae yna egni ar goll. Iawn? Ac enw'r egni ar goll yna ydy gwaith,
yn erbyn ffrithiant, mae'n thebyg, a gwrthiant air. A beth sydd wedi digwydd ydy, mae chydig o'r egni kinetig wedi newid i gwres a sain posib. Be ydy'r grym yma? Reit, mae gwaith yn hanfel i grym lluosif y pellter. Yn lefel A yn anffodus, ni'n gorfod sgwennu fo fel hyn. Os dwi'n aldefnu hwnna rwan, i wybod be ydy'r grym, mae'n oce. Reit, faint ydy'r gwaith? Y gwaith ydy yr egni sydd ar goll. Iawn? So, faint o egni nath ni golli oherwydd egni potensial? 2,854,7. Faint o egni nath ni ennill? 1,417. So, faint o egni sy'r goll, da ni'n tynnu nhw a'r gwahaniaeth ydy 1,3979.7. Hwna di'r gwaith, felly. Joules. Reit, so felly 1,3979.7 rhannu efo'r pellter. Y pellter mae wedi symud i dim 40, mae wedi symud 120. A mae hwnna'n rhaid ateb i ni o 116.5 Newton. Reit, nawn ni adael o fama mae'r tro, felly hwn yw rhan gyntaf o uned 1. Tro nesaf, mae'n edrych ail rhan o uned 1 ac symud ymlaen i uned 2 ar yr trydydd a pedwerydd gwers. Diolch am wrando ac hwyl i chi am y tro.